Maso jani lantas kéngkén di kumpané tasa. Salah satu tradisi kuno di Kesiman yang ajeg sampai sekarang, yakni ngaturang sesuhunan Barong Landung Ratu Ngurah Gede Tanjung Rate, dan dua dedari Banjar Kehen Mesolah. Lahirnya sesuhunan ini sangat mistis sejak Bali kuno, sehingga generasi sekarang mendapatkan sudah ada. Yang unik, kayu prerai Ratu Gede Lanang adalah paice di Setre Dalem Tembau, sementara prerai Ratu Gede Istri diperoleh di Pura Kahyangan Sale. Sementara dua dedari, kayunya didapatkan secara misterius di Sungai Ayung. Sungai ini terbelah dua di depan Pura Kahyangan Sale, dan dikenal sebagai tempat tenget oleh warga sekitarnya. Kini sesuhunan Ratu Gede disimpan di Gedong Perepan Pura Kehen Kesiman. Berikut penjelasan Jero Mangku Made Sutama yang menjadi jan banggul sesuhunan Ratu Ngurah Gede. Tiang wasta I Made Sutama, termasuk taler tiang jan banggul Ida Batara Ratu Ngurah Gede sugra titiang, indik kawéntenan sesuhun tiang riki ring Banjar Kehen utamanipun, sané maparab Ratu Ngurah Gede Tanjung Rate, kaitannyané ring pura riki, ring Pura Susunan Agung, Pura Kehen, kaitannyané wénten erat pisan. Santukan titiang taler madué pura ring Pura Kahyangan, taler riki ring Pura Kehen, sakadi raos mangkin maraka agung, aji agung nika. Taler kait taler yang erat sekali hubungannya dengan riki, santukan riki genah Ida marerep utawi parerepnyané taler pica saking Pura Kahyangan taler, karena daweg cenik tiang ningeh satua kasar tiang matur, sané lanang nunas daru ring Setra Tembau, taler sané istri ring di Pura Kahyangan, taler dedari sané kalih nika ring di Tukad Ayung. Kehadiran Ratu Gede Tanjung Rate dan dua dedari diyakini menjaga warga Kesiman secara niskala dari energi negatif. Makanya setiap umat yang memiliki hajatan atau upacara panca yadnya seperti ngotonan, mesakapan pasih, pernikahan dan lain-lain sering ngaturang agar Ratu Gede mesolah. Sueca Bali TV melaporkan.